en aquest trim i amb un lament de cada any. Põhistiiliks on disco ja ma olen seda harrastanud 5,5 aastat. Disco on kiire muusika ja rütmiga tantsustiil. See nõuab head painduvust ja sul peab olema ka hea füüsiline vastupidavus. Aastas võtan ma osa ka võistlustest nii Eestis kui välismaal. Seal esitan ma soolokavu. Lisaks disco soolole võistlen ma ka disco freestyle kategoorias. See tähendab, et lisaks tantsimisele tuleb osata ka akrobaatilisi elemente. Minu esimeseks tiitlivõistluseks oli 2015. aastal Euroopa meistrivõistlused Rootsis. Ka möödunud aasta sügisel käisin ma maailmameistrivõistlustel. Soovin ma väga osaleda maailmameistrivõistlustel Tšehhis, aga selleks mul natuke vaja teie toetust.